Rawatan sulam bedak merupakan rawatan semi permanen pada kulit wajah wanita dan ia memberikan kesan seakan memakai bedak setiap masa kepada mereka yang telah menjalani rawatan terbabit menurut Skin Love and Jamin 2006. Dan menurut Azina Yusuf, sulam pemerah pipi pula dikabarkan kesannya hampir menyamai dengan rawatan sulam bedak, tetapi warna pemerah pipi daripada serum pipi berwarna akan bertahan pada permukaan kulit selama beberapa hari, namun tidak melebihi seminggu. Manakala eyelash extension pula ditakrifkan sebagai satu kaedah yang digunakan bagi memanjangkan, menebalkan dan memenuhkan bulu mata asli sedia ada. Pernyataan masalah kami mengenai persoalan hukum sulam bedak, sulam pemerah pipi dan eyelash extension kian rancak dipersoalkan umat Islam. Justru, ia mendatangkan kekeliruan hukum penggunaannya kepada umat Islam khususnya kaum hawa. Jadi, kita sebagai mahasiswa dalam jurusan dakwah Islamiah, penyelidik dapat menjelaskan kepada masyarakat Islam hukum penggunaannya. Di dalam kajian ini, terdapat 3 objektif yang telah kami dapati. Yang pertama ialah untuk mengkaji hukum penggunaan sulam bedak menurut pandangan Islam. Yang kedua ialah untuk mengkaji hukum penggunaan sulam pemerah pipi menurut pandangan Islam. Dan yang terakhir sekali ialah untuk mengkaji hukum penggunaan eyelash extension menurut pandangan Islam. Seterusnya ialah mengenai persoalan kajian kami. Terdapat 3 persoalan yang kami dapati. Yang pertama ialah apakah hukum penggunaan sulam bedak menurut pandangan Islam. Yang kedua ialah apakah hukum penggunaan sulam pemerah pipi menurut pandangan Islam. Dan yang terakhir sekali ialah apakah hukum penggunaan eyelash extension menurut pandangan Islam. Berbalik kepada metodologi kajian, menurut Kamus Dewan edisi keempat, metodologi membawa maksud sistem yang merangkumi kaedah dan prinsip yang digunakan dalam sesuatu kegiatan atau disiplin. Justru dalam kajian ini, penyelidik menggunakan langkah-langkah seperti berikut dalam mengumpul data yang ada hubungannya dengan bahan-bahan penelitian. Yang pertama adalah reka bentuk kajian. Kajian ini dijalankan dalam bentuk pendekatan kualitatif, iaitu menggunakan kaedah kepustakaan dan bahan literatur sama ada dalam negara maupun luar negara, serta kaedah kupasan daripada pandangan ulama-ulama Islam dan sumber-sumber utama Islam dalam memperincikan lagi kupasan pandangan Islam dalam hukum penggunaan sulam bedak, sulam pemerah pipi dan eyelash extension. Seterusnya adalah lokasi kajian di mana Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak iaitu IKMAS telah menjadi lokasi kajian penyelidik. Di samping itu adalah sampel kajian di mana penyelidik melibatkan semua warga IKMAS dalam kajian ini. Yang terakhir adalah kaedah pengumpulan data. Teknik pengumpulan data merupakan cara mengumpulkan data yang diperlukan untuk menjawab rumusan masalah kajian. Dalam kajian ini, penyelidik menggunakan beberapa teknik pengumpulan data. Antaranya ialah yang pertama adalah sumber kepustakaan. Penelitian perpustakaan atau penelitian teks di mana datanya diperoleh dari sumber perpustakaan berupa buku-buku yang berkaitan dengan keutamaan penelitian, maka data penelitian yang dikumpulkan dengan metod dokumentasi. Seterusnya adalah data primer dan sekunder. Data primer adalah data yang diperoleh langsung dari subjek penelitian dengan menggunakan alat pengukuran atau alat pengambilan data langsung pada subjek sebagai sumber informasi yang dicari. Data ini meliputi bahan-bahan yang secara langsung berhubungan dengan pokok masalah yang menjadi topik penelitian. Sumber data primer dalam penelitian ini adalah tafsir Ibnu Katsir karangan Ibnu Katsir.
Manakala data sekunder adalah data yang diperoleh dari pihak lain, wawasan latar belakang, masalah lebih terperinci, bermaksud tidak langsung diperoleh oleh peneliti dari subjek penelitiannya. Data sekunder ini dimaksudkan untuk membantu bahan penelitian, pembahasan dan analisis yang lebih komprehensif dalam penyusunan skripsi ini. Selain itu adalah metod pengolahan data. Metod pengolahan data terbagi kepada dua. Yang pertama adalah pemeriksaan data. Pemeriksaan data atau editing adalah pemeriksaan atau pengoreksian data yang telah dikumpulkan kerana kemungkinan data yang masuk terkumpul itu tidak logik atau meragukan tujuannya, iaitu menghilangkan kesalahan-kesalahan yang terdapat pada kajian terdahulu sehingga kekurangannya dapat dilengkapi dan diperbaiki. Dan yang kedua adalah sistematika data. Bertujuan menempatkan data menurut kerangka sistematika bahasan berdasarkan urutan masalah dengan cara melakukan pengelompokan data yang telah diubah suai dan kemudian disusun mengikut kepentingan menurut kategori-kategori dan urutan masalah. Okey, sorotan literatur. Sorotan literatur bermaksud langkah-langkah pertama dan penting dalam penyusunan sebuah rencana penelitian di samping satu penelusuran dan penelitian kepustakaan dengan membaca berbagai buku, jurnal dan terbitan-terbitan lain yang berkaitan dengan topik penelitian untuk menghasilkan satu tulisan berkenaan dengan satu topik atau isu tertentu. Okey. Jadi, sorotan literatur yang kami gunakan ialah yang pertama, Iskandar, Hijrayanti Sari dan Nurul Atika pada tahun 2020 yang telah membuat kajian bertajuk Eyelash Extension dalam Perspektif Hukum Islam. Bertujuan memberikan kontribusi terhadap khazanah Islam berkaitan larangan mengubah ciptaan Allah dalam perspektif hukum Islam. Seterusnya, Siti Hardayanti Rusviana pada tahun 2020 yang telah membuat kajian bertajuk Perilaku Konsumen terhadap Penggunaan Eyelash Extension, Perspektif Konsumsi dalam Islam. Tujuan kajian ini untuk mengetahui perilaku konsumen terhadap penggunaan sambung bulu mata iaitu eyelash extension pada mahasiswa Fakultas Ekonomi dan Bisnes IAIN Metro Perspektif Islam. Yang ketiga, Bushrah Basiron, Muhammad Ismail Mustari, Kamarul Azmi Jazmi, Sharifah Nurlaili Syekh Sudin pada tahun 2005 yang telah membuat kajian bertajuk Konsep Tabarruj menurut Perspektif Islam dan Kepentingannya dalam Kehidupan Wanita. Kajian ini memfokuskan konsep bertabarruj menurut perspektif Islam dan faktor-faktor yang mendorong wanita membudayakan konsep bertabarruj yang dicela dan bertentangan dengan kehendak agama Islam. Yang keempat, Fauziah Aulia pada tahun 2015 dengan kajian yang bertajuk Tinjauan Hukum Islam terhadap Penggunaan Serbuk Emas dalam Kosmetik. Okey, metod yang digunakan adalah metod normatif. Sumber yang digunakan adalah data prima dan hasil ijtihad para ulama. Dan yang terakhir iaitu Ahmad Faruqi telah membuat kajian pada tahun 2020 yang bertajuk Etika Berhias bagi Wanita menurut Al-Quran Surah Al-Ahzab pada ayat 33. Okey. Kajian ini penting untuk menambah, memperdalam dan juga memperluas ilmu pengetahuan khususnya dalam masalah etika berhias bagi seorang wanita dan juga akan menjadi pertimbangan bagi penulis ketika ingin berhias. Jadi inilah separuh sorotan literatur yang kami gunakan dalam kajian kami. Baiklah, seterusnya ialah implikasi dan batasan kajian kami. Batasan kajian kami ialah penyelidik hanya akan menyentuh kajian berkaitan penggunaan sulam bedak, sulam pemerah pipi dan eyelash extension menurut pandangan Islam.
secara keseluruhannya, kami mendapati terdapat pelbagai pendapat mengenai sulam bedak, sulam pemerah pipi dan eyelash extension mengikut pandangan Al-Quran, Sunnah, Imam 4 mazhab dan juga ulama kontemporari. Jadi setiap penggunaan memang ada hukum yang dah ditetapkan oleh syariat agama. Jadi kami berharap dengan adanya kajian yang dilakukan ini dapat memberi pendedahan kepada kaum hawa agar lebih berhati-hati dalam menggunakan sesuatu serta demi memastikan kesejahteraan di dunia dan di akhirat.